Como é que é pessoal? Mo ki nhor sta? Tranquilo? Nada ka buli la na casa? Sta dreto família? Kel cachorro ku gato nhos ata da atenção pa fica fixe? Ok, nhos é bem-vindo li nesse canal di Anilton Levy. E hoje nu ta traze nhos um artista ki está bombando, exatamente. N sta ta fala nhos di Walter Bem-vindo Correia dos Reis. Si N fla-u si, bu ta fla, Mo kel é kenha? Má si N fla-u pregu, pregu. Pregu, pregu, mininhas belza, pregu, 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 pregu. Pregu, pregu é artista di mumentu, sen dúvida algun. Rapazinhu sa ta faze uns hitis ki sa ta kai na gostu di públiku. El ki nanse na Santa Cruz, la Santiagu, i foi di la ki kumesa ta tenta faze alguns kuza na múzika, má ka da pa tantu. E ba pa praia i e distaka na dansa. I dipôs nes grupu di dansa ki ten nómi Os Quatro Panda, e poi vós i e kumesa ta obidu. Isu é, la na 2017 ki el lansa kel múzika ki surji kel tema Tranka Fulha. Tranka fulha, novidade é tranka fulha, novidade é tranka fulha, novidade é tranka fulha, tranka fulha. Mas es joven so kumesa ta ten más evidênsia na 2019, undi ki ben ten un konflitu dentu di grupu. N sa ta fala nhos entri el ku si dupla Tranka Fulha, pamodi Tranka Fulha rizolve abandona grupu pa ba sigi si karera a solu, u ki ka kai ben pa Prego Prego, ki na sikuensia lansa múzika Djo Mama Djo Bua. Ta kasa tranka fulha ku bu pui koru Djo mama djo bua, djo mama djo bua, djo mama djo bua. Es múzika ta rilata tudu si kaminhada djuntu ku Tranka Fulha pa ser distaki ou pa ser rikunhisidu na múzika i e ta fla Tranka Fulha ma kuandu kuza sa ta kumesa ta da sertu me rizolve larga barku pe kaminha el so. I Prego Prego ka dizanima, e kontinua ta lansa múzikas ki ba ta kai na gostu tanbe di públiku. Apezar di tanbe stevi txeu involvidu na pulémikas, kuzas ki pesoalmenti dja N fla-l ma N ta atxa ma ka éra ideal pa el, sabendu ma e ten talentu, ma e devia apostaba na si talentu pa e faze ser konxidu na mundu di múzika i fuji di polémika, ma e ka mutu obi ate e kria da-mi mi uns bifi. Ma oji dja intendi ma N tinha razon. Ô nau, pregu pregu? N tinha razon ô nau? Bu ten talentu i bu sa ta prova isu. Nton, kontinua nes kaminhada di forma ku sa ta faze, traze bus temas, hits i fuji di kuzas ki pode pou entri ben i mau. Falanu na hits, gosi nu ta ben obi algun di kes hit di MC Prego Prego, ki é artista versátil. Izatu, algen ta fla artista versátil, N kre fla-u ma el ta konsigi inkaixa na diferenti ritmus i ben, rap, kizomba, afro, funaná é di kes ritmu ki Prego Prego kumesa ta fase i kai na gostu di públiku. Tene ku agu na boka. Son abri garafa. Tene ku agu na boka. Son konta paka. Tene ku agu na boka. Pon fla kuzê ki perde, pon fla kuzê ki pon pon, pon fla kuzê ki perde, pon fla kuzê ki pon pon. Ta jura, ta imploro, ta txora, ta imploro, ma di nos ka pode finda, di nos ka pode finda. Xuri ku gana toka-m, é trokolada, xe, é trokolada, é trokolada, oju, é trokolada. Mo kuedju N ta da-u mo kuedju, mo kuedju, mo kuedju, mo kuedju N ta da-u mo kuedju. Oh, ku kanderu na mô, eh, ku kanderu na mô, oh, ku kanderu na mô, ku kanderu na mô. Txuba, txuba ta txobe, txuba, txuba ta txobe, dexa txuba txobe. Sima nhos odja, hits é txeu. Entri es sta, Agu na boka, Moda bodeku, Ka pode finda, Trokolada, Mo kuedju, Kanderu na mo, Txuba i Sobadjon. Izatu, es últimu é si novu tema ki sa ta sirkula, ki ta konta ku partisipason di Kenha, Toro i MC Acondizer. Es ta txoman di patron pamo ta da so badjon Es ta fla ma nos é bon pamo nu ta da so badjon Es ta txoman di patron pamo ta da so badjon. Oh no, tanbe N sabe ma dja bu txiga di obi Riba gaita, kel funaná ki Prego Prego fase i ki sa ta torna febre nasional. Prego sta viaja pa Europa pa un tour y des bes é se sigundu bes ki el ta piza na tera di Europa. Ka tour ta kumesa na Portugal, tanbe ten show na otus país sima Spanha, Fransa y otus. Nhos fika ligadu na el, ken sabi bo ki sta la ki ta kurti di si múzika y bu ka ta kre perdi, fika atentu pa el pode sta na bu sidadi. Prego, forsa, kontinua ta faze hits, invisti kada bes más na bu talentu. N sta pa li pa da-u kel suporti, ora ku rapaduru tanbe, si N da-u tapona, ka bu diskuti. Pesoal, obrigadu pa nhos tudu ki ta kunpanha, ki ta kurti des kanal. Nhos fika dretu. One love.